K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Li Jesus li Kriist a'an ralal laj David ut ralal laj Abrahán. A'aneb' a'in li xxe'toonal. Laj Abrahán a'an xchaq xyuwa' laj Isahak, laj Isahak a'an xyuwa' laj Jakob, laj Jakob a'an xyuwa' laj Judá jo'wi' eb' li riitz'in. Laj Judá kiwank wiib' li ralal rik'in lix Tamar, a'aneb' laj Fares ut laj Será. Laj Fares a'an xyuwa' laj Esrón, laj Esrón a'an xyuwa' laj Arán, laj Arán a'an xyuwa' laj Aminadab, laj Aminadab a'an xyuwa' laj Najsón, laj Najsón a'an xyuwa' laj Salmón. Laj Salmón kiwank ralal rik'in lix Rajab, a'an laj Bohos. Laj Bohos kiwank ralal rik'in lix Rut, a'an laj Obed. Laj Obed a'an xyuwa' laj Jesé. Laj Jesé a'an xyuwa' laj David li awab'ej. Laj David kiwank ralal rik'in li rixaqil laj Urías, a'an laj Salomón. Laj Salomón a'an chaq xyuwa' laj Robohán, laj Robohán a'an xyuwa' laj Abías, laj Abías a'an xyuwa' laj Asaf, laj Asaf a'an xyuwa' laj Josafat, laj Josafat a'an xyuwa' laj Jorán, laj Jorán a'an xyuwa' laj Osías, laj Osías a'an xyuwa' laj Jotán, laj Jotán a'an xyuwa' laj Ajás, laj Ajás a'an xyuwa' laj Esekías, laj Esekías a'an xyuwa' laj Manasés, laj Manasés a'an xyuwa' laj Amón, laj Amón a'an xyuwa' laj Josías, laj Josías a'an xyuwa' laj Jekonías, jo'wi' xyuwa'eb' li riitz'in a'anaq ke'k'ame'k Babilonia. Ut chirix naq ke'k'ame'k aran Babilonia, laj Jekonías kiwank ralal a'an laj Salatiel. Laj Salatiel a'an chaq xyuwa' laj Zorobabel, laj Zorobabel a'an xyuwa' laj Abiú, laj Abiú a'an xyuwa' laj Eliaquín, laj Eliaquín a'an xyuwa' laj Asor, laj Asor a'an xyuwa' laj Sadok, laj Sadok a'an xyuwa' laj Akim, laj Akim a'an xyuwa' laj Eliud, laj Eliud a'an xyuwa' laj Eleazar, laj Eleazar a'an xyuwa' laj Matán, laj Matán a'an xyuwa' laj Jakob, laj Jakob a'an xyuwa' laj José, li xb'eelom lix María li kiyo'laak wi' li Jesus, a' li Kristo xk'ab'a'. Jo'kan utan, li xk'ihaleb' li xxe' xtoonal li Jesus chalen chaq rik'in laj Abrahán toj rik'in laj David, kaalaju xteepaleb' riyajil li tenamit, ut chalen wi' chik rik'in laj David toj rik'ineb' li ke'k'ame'k aran Babilonia, kaalaju xteepaleb' riyajil li tenamit, ut chalen rik'ineb' li ke'k'ame'k Babilonia toj rik'in li Kriist, kaalaju xteepaleb' riyajil li tenamit. Raatin li Qaawa'.